ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់មករៀនភាសាកូរ៉េនៅក្លឹបសយ៉ាន់ស៊ូរបស់យើងសម្រាប់ថ្ងៃនេះដែរយើងរៀនមេរៀនបន្តមេរៀនទី23ភាគទី2ដែលយើងនឹងរៀនអំពីសិក្សាយេចលហើយនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរយើងរៀនអំពីថេរវ៉ាអ៊ីដោយសារមេរៀនទី23ភាគទី1យើងរៀនអំពីថេរវ៉ាអ៊ីលមែនទេអូខេតោះអញ្ចឹងដូចយើងបានរៀននៅមេរៀនមុនហើយនៅប្រទេសកូរ៉េគឺសុជីវធម៌ក្នុងការញ៉ាំអាហារគឺគេមិនលើកចានបាយញ៉ាំទេអញ្ចឹងគេត្រូវដាក់ចានបាយនៅលើតុហើយញ៉ាំអញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះគឺជាការសន្ទនារវាងអាឌីស៊ីនិងហួងស៊ីនិងអាឌីស៊ីដែលពួកគាត់កំពុងតែញ៉ាំបាយទៅហើយអាឌីស៊ីហ្នឹងគាត់លើកចានញ៉ាំបែបនេះអញ្ចឹងហើយហួងក៏គាត់ប្រាប់អំពីសុជីវធម៌នៃការញ៉ាំបាយនៅប្រទេសកូរ៉េអូខេអញ្ចឹងយើងស្ដាប់ការសន្ទនាជាមួយគ្នាហើយយើងធ្វើការបកប្រែនៅការសន្ទនាជាមួយគ្នាតោះអញ្ចឹងយើងស្ដាប់ការសន្ទនាទាំងអស់គ្នា대화 2 아디씨 한국에서는 식사할 때 밥그릇을 들고 먹으면 안 돼요. 아, 그래요? 몰랐어요. 한국에서는식탁에밥그릇을놓고먹어야돼요저도처음에는한국의식사예절을잘몰라서고생했어요저는아직도잘모르겠어요한국의식사예절을좀가르쳐주세요밥에숟가락을꽂으면안돼요그리고밥을먹을때소리를크게내지마세요오케이또한장좀수업업라이즈뭐그래កន្លែងនេះហឿងគាត់ឃើញបាននិយាយអញ្ចឹងហឿងគាត់បានឃើញអាដេតស៊ីនេះគាត់ញ៉ាំបាយលើកចានបាយណាដល់អញ្ចឹងហើយបានហឿងនេះគាត់បាននិយាយណែនាំគាត់និយាយថាអាដេតស៊ីហាន់គូកែសោនឹងសិក្សាហាល់តែផាប់គ្រឹសលធឺគូមកគឹមញ៉ាន់អាន់ដែអូមែនទេហើយទម្រង់វេយ្យាករណ៍អ៊ឹមញ៉ាន់អាន់ដែដានេះគេបានរៀនរួចហើយមិនថាមិនគួរឬក៏ហាមមែនទេដូចកន្លែងនេះយើងអាចប្រែថាមិនគួរហើយផាប់គ្រឹសនឹងហើយចានបាយហើយធ្លឺគូនេះគឺយើងលើកកាន់ហ្នឹងអញ្ចឹងមានថាអាឌីស៊ីនៅប្រទេសកូរ៉េហាន់គូអេសរនឹងនៅប្រទេសកូរ៉េខណៈពេលញ៉ាំបាយហ្នឹងមិនគួរលើកចានបាយញ៉ាំទេមិនគួរញ៉ាំដោយលើកចានទេក៏បានដែរឬក៏យើងប្រែថាអាឌីស៊ីនៅប្រទេសកូរ៉េគេហាមមិនឲ្យលើកចានបាយញ៉ាំទេមានណានៅស្រុកខ្មែរយើងយើងអាចលើកចានបាយយកមកញ៉ាំបានប៉ុន្តែនៅប្រទេសកូរ៉េគឺគេហាមគេឲ្យយើងលើកចានបាយញ៉ាំទេដោយសារជាសុជីវធម៌របស់គេណាប្រពៃណីរបស់គេអញ្ចឹងហើយបានអាដេតស៊ីគាត់ថាហាគូរ៉េអូមូឡាសេអូហាអញ្ចឹងឬអត់ដឹងសោះមែនទេមូឡាសេអត់ដឹងសោះឬក៏អត់បានដឹងសោះអញ្ចឹងគាត់ណាបន្តមកហឺអងគាត់និយាយបន្តហាន់គូអេសោនឹងសិកថាគេផាប់គ្រឹសនុកូមកគាត់ទេមកគាត់ទេណាមែននៅប្រទេសកូរ៉េសិកថាគេផាប់គ្រឹសនុកូមិនថាត្រូវដាក់ចានបាយនៅលើតុញ៉ាំចាត្រូវដាក់ចានបាយលើតុញ៉ាំបើយើងនិយាយឲ្យស្រួលស្រាប់ទៅថានៅប្រទេសកូរ៉េហ្នឹងគឺគេញ៉ាំដោយដាក់ចាននៅលើតុមែនថាឧទាហរណ៍ថាចានបាយយើងអញ្ចឹងយើងដាក់លើតុហើយយើងដួសយកមកញ៉ាំมันអាចលើកចានយកមកញ៉ាំទេតោះនេះហ្នឹងគឺជាសុជីវធម៌នៃប្រទេសកូរ៉េច្រើមទៅច្រើទៅដល់ពេលគាត់និយាយបន្តនិយាយថាច្រើទៅច្រើមែនន한국의식사예절을잘몰라서고생했어요តោះនេះពាក្យគ្រូសេងហេតានេះយើងអាចប្រែបើសិនជាការងារយើងថាហត់នឿយហើយគ្រូសេងអាសសយគ្រូសេងហេសយហត់នឿយហើយដល់ពេលជុំការយើងអាចប្រែថាលំបាកខ្លះដែរអញ្ចឹងក៏បានដែរតែដល់ពេលបើសិនជាគេនិយាយដល់ពេលដែលយើងធ្វើការយើងគូសេងសថាអូហត់នឿយហើយអញ្ចឹងពាក្យហ្នឹងណាតោះមកអូខេតោះមកគេនិយាយថាឆោដូឆោមែនហ្នឹងថាខ្ញុំកាលពីដំបូងឆោអ៊ឺមែនហ្នឹងខ្ញុំកាលពីដំបូងហាន់គូហ្គេសិក្សាយេចរលណាឆាលមូឡាសអញ្ចឹងណាដោយសារតែមិនសូវដឹងអំពីសុជីវធម៌នៃការញ៉ាំអាហារនៅប្រទេសកូរ៉េហ្នឹង
고생했어요. 항상 민가 룸바 룸바 사다. 제가 lại ní dương ai đang minh ca một bạn đã đai có minh ca họ nơi là đai nhắn các bạn đây rồi có minh ca họ nơi bữa sinh dương phải tam gì thầm đá mà bữa nay nhưng mà chị hai mươi chị tiết nó p để dương thưa ca nghi chop rồi có p để dương khơi bị nào mỗi thứ ca hot như vậy anh cố xây nghe sale cố xây nhà sale sale nên cứ chỉ bị cua xong để dương giấy thẳng họ nơi anh thưa ca họ đây nên chỉ bị cua xong để toàn là thằng ok tao phải một tiếng đi xí còn gì phải thó chó nên là chích tô chal muruget soyo na nhóm nơi mình tuân đấng sáng nơi nơi lại đây nắng nhóm nơi mình tuân đấng sáng hà lại đây mình là mình này ta quát ở tuân đấng ông phi sư chi và thoát nơi thành cố rèn lại đây hàn quốc ghê xích xa dễ chó rư chung cả rư cho chú xèo mình là sớm chui bỏng riêng ông phi sư chi và thoát nơi ca nhằm à ha nơi bụi thế cố rèn lại dễ cho những bè là tùm luộc rư có tùm luộc có bán sư chi và thoát có bán này nhưng mà tùm lộp này nha nha mà ha sự chịu thua này ca nha mà ha chẳng có các bạn này hỏi em tỏ má bạn hương còn dây và tỏ còn chỉ ca này nó người ta phá về sút cà ra gửi cô chìm nhân ăn đẻo cốt đã bất cốt nó cứ cốt chi ta cốt ta nó cứ dừng chả được gọi đau dẫn phá về sút cà ra gửi cốt chìm nhân bây giờ lúc thầm lại mình nhận sân nó này chứ mới thầm lại nè cút ta mà đòi lại phá về lại nó là chạy là bia chỗ chụp bài nó dân vô chán bài mất đầu biết đau là bia bị lứa nó đi mà dân khánh khánh vô là biết đau chụp mỗi bài tên cuối trăm nhằm bài nhá nó nếu bà tên cái đấy cứ cái mình áo vô là bia tới chặn nơi lứa bài như thế nhá mà cái đặt phở tùm rúng ưu nhân ảnh tèo mà ta bằng hai nhằm phía cam phía với mũi đáy mình ai thơ tới mình bàn đó là về dân cột chư đa hay tụi mong ưu nhân dân sọ biển với mẹ này để sao biển phạt chim dân dân vô chỉ ưu ní mô phục cho mỗi nhân ưu nhân cô chư nhân đấy chứ mình ta mình tới vô sập riết tới chạy châu nóng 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 bài thì nhắn vô nóng như phải lại bản năng mình tới vô lập riết tới chạy châu nơi nóng nóng bài thì đứa con đạo lượng bài này cột chư đa nhưng phải đạo chạm nhá bởi sân chia dân tự thức cổ ăn rồi có được phương phải lấy cái cút cút chi ta cút choi rồi nhóm mấy cái chả nó thằng này à chắc là nó cứ như ai phải là chả đấy có đau này ok và tao máu ở kuri go phá bớt mỏ khứ tè sorry rứ khứ ghê nè chi mà xèo có là hai khả nạp bên nhằm bái sorry xẩm lấy nha sorry rứ khứ ghê nè chi mà xèo mà thằng công bằng tranh xẩm lấy lử nhá công trên đấy lử được đôi nhạc lang nhắm bài tôi còn nhắm lưu số lên bia khang khang lưu số lên chẳng chẳng bia nhắm bài cứ mình thở và tranh trong đấy khang khang thì cứ ghe nè ta những cứ ghe nè ta đấy ra và tranh trong đấy lử nhá hay sorry đi biết cứ sầm đấy như này cứ sorry rứ cứ ghe nè chỉ mà sẽ mình thành công bằng tranh trong đấy lử từ lử tối nay tao hỏi đấy ok chẳng ông pi sự chi và thoa này ca nhà mà ha nơi thì cổ rê khác khác này ca sản phẩm bây giờ cứ chọc thầm nắng hay sản phẩm tập bộ anh mở toán và sân chia mình lại chéo cũng lịch không bằng sụt hỏi này ok tạo một tốt một tiết dừng mở biện nơi thằng cắm như vocabulary cái đặt xích xa về cho nó nhằm bài bài tùm liêm tùm lộm này ca nhà mà ha đây có sự chi và thoa này ca nhà mà ha hay nốt cô một tá đã nhằm đã được đạm chán bài được đạm là bọn nó lượt tóc hai dân dông dân quỳ nhắm là gần nốt cua một ta toàn đấy mền căn đã nhằm để nốt cua một ta cứ đã ta lượt thông nhằm ok hai và toàn một tiết dân mô riêng nòm pi xanh hoa để cho mê là sự chi vật hoa này cả này chẳng ai phải là sự chi vật hoa này cả nó được có tùm lộp này cả rồi này đây nơi lại nấy như giờ dòng pi sự chịu thua là dân thời thực rộp nơi lại dân luôn nơi nâng ta rồi nơi bị mất cha mình không chịu thua rồi nơi bị mất cặp cái bị mất đai chi mình nơi không mình sự chịu thua nè dân nhưng mà nơi không thể cái đấy cứ cái đã tha xin ba đứ xin cô tro cả ta tầm bất cái lại nấy nơi cái đấy cứ ca đài châu nông tét cứ khi mình nào phải trường châu này chứ vấn đề là bản thân gì là như là xin ba đứa xin cô trò gà đá trong bài tháng châu tơ phải trường châu châu tờ nhớ chỉ vừa thô bài nhất cứ mình lò thì nhớ
tại anh ấy bớt sân dương vậy pi sự chi bớt thoa này cái này mình thấy bớt sân dương đây mà dương lại khác kim minh phải trường châu mày này đang lại khác còn đây ok nhớ nhung còn là phải áo nhá hai chi bớt thoa còn ấy sắp tận đường này mình cua phớ nè chẳng dương cua chi viên mát này này cái này ta tí pi hăng sâu nửa rô mul gò nửa chủ ta nhá hăng sâu nửa rô mul gò nửa chủ ta mấy ta bậc cô nó có áo gì vậy đói đáy mùi đôi nhà trường nhưng mà họ bàn ta đi tới khi dương này mình dụ trình nhóm nhưng hết đầy mùi đặc biệt hết đầy mùi đó nên hai hắn sâu nửa rốt mùi con nước chủ ta mình là áo đại đáy đầy mùi chẳng áo đầy mùi cứ việc bằng hành ta không biết sự chỉ và thoa rồi nhá không biết tùm lọp lọ thì ok này thì bây thả đi rứ tol ta thả đi rứ tol ta này cứ cùi nhẹ chương nào liền tại khi nhạc hàng cùi còn cùi nhẹ chương dục chương nâng hát thả đi rứ tol ta ai bắt đầu mất thà đi cô ăn ta cô ta cô ta nói chừng cuối con tẹt lá nó đặc biệt cô ăn chán nó cuối con tẹt tẹt lá này thôi là cuối con tẹt lá nè giống như anh thà đi cô ăn ta giống cứ cuối con tẹt tẹt lá hay thứ bảy cứ phá bé sút cà ra gừ cút ta phá bé sút cà ra gừ ta nhớ mấy ta đại dương vậy ta nơi cái đấy game ao vô là phía thì chạm bài chẳng á nè hoàn toàn đào được bài chẳng thế chẳng đi chỉ ru ok một tao một tiếng cứ pháp cứ rư sư thứ cô một ta pháp cứ rư sư thứ cô một ta cứ dừng lược tràn bài nhằm rửa nhắm lược chán tràn bài chẳng chịu thua thằng nó cứ ở tâm tư này có thể cái này ok một tao một tiếng sorry rư cứ cái này ta mình đang bệnh tranh sầm lên lư bệnh tranh sầm lên lư bệnh tranh sầm lên thằng long cứ chẳng ai cứ cái nữa cứ lư thùng mà này bệnh vậy bị sầm lên lư cái các bạn này ok bây giờ một tiết cứ ok chẳng bịa tăng pi buôn phẩm môi phẩm phẩm pi bịa tăng phẩm pearl này hàng lớn đi cứ chia sự chi và thoa đại dương tây đại chi viên này thì cái này na cứ mình à thơ ban thế này thì cái này nên là tụm luật tụm ăn cứ bằng hai nhóm việc cặp cái giá pin dư thua và dân nợ thì cái đấy nó dân nợ thì cái đấy dân cua ta chia chỉ việc một tay nợ thì khá cứ dân anh thừa bàn đồ chỉ cả lượng chăn bài nham rồi có đau tập phía lên hiện nắng nợ thì khá có cái thật thòm đá hay nợ thì khá có cái hàm được như này chẳng á ok nắng chia dư thua để dân mình cua thừa hay nơi càng cao bay nè cứ chia dư thua để dân cua thừa nợ thì cái đấy nó đôi khi vậy ta khổ ghê rứ thù lì ta nên là dân bằng vài sma nó bằng vài sma nắng đập đây dân nhầm tớt nhầm sra cho mừng người chát dân thời tập bằng vài sma dân nắng bằng vài tập chụp hiến hai dân dân nhầm nắng cái khổ ghê rứ thù lì ta và đó một tiết ở hori rứ suki ta hori rứ suki ta ní cứ dân ao chỉ kẻ cổ rụp nè khởi như rụp quạt đấy quạt ao chỉ kẻ cổ rụp nắng cứ chi sụt chi và thâu à đại dương cột từ cạnh người chắc cứ cột đảo đại ao chẳng bớt sân chỉ khi dương thằng đó ăn nhon rồi có còn là ngộ có bài ăn nhon giờ thì vẫn đang bơm nước chắc thời ta ao đào giờ chỉ kẻ dương hiến ao chẳng nắng cứ chịu thoát đại dương cột phơi hai bữa tối tiết cứ cha đi rứ giang bồ hà ta cha đi rứ giang bồ hà ta cha đi rứ giang bồ hà ta này cứ dương bậc cô cả lạnh cuối tạo nhận đất tây bồ đề trạng cả lạnh cuối dương sao vẫn đôi chim nụ cha stay bị cay đắng giáng cái chà đi rứ giáng bồ hà ta giáng tầm lọt tầng bay này cứ chỉ tầm lọt đại dương cua thơ này bất thịt cổ rễ đại bằng hai pi chiu thoa nâng nâng cao được lò hay ở nơi khẳng lớn này cứ nơi khẳng lớn này cứ chỉ tầm lọt đại dương mình cua thơ thì tối nay đó này ok ta hành giáng pi ở ta năng cứ bình chấp thập năng cho là